Un anv souezhus a-walc'h, Jean-Jacques Boestard de la Touche. Ha hennezh a veve hag a laboure e Montroulez e mare an Dispac'h bras, quoi, an Revolution, quoi. Ha Breizh oa emren atav, betek ar Revolution, da c'houde e vo ket ken. Tost da 60 vloaz oa pa darzhas an Dispac'h, ar Revolution. Ganet e Angers e 1730, dimezet gant ur vaouez eus an arzoù, arzoù Breizh aze, ha deuet da labourat e Montroulez. Perak e Montroulez? Peogwir Montroulez oa ur gêr vrudet d'ar poent-se. Bez' e oa manufakturioù e Montroulez. C'hwi 'peus anavezet manufaktur ar butun. Met d'ar poent-se e oa manufakturioù all c'hoazh. Manufakturioù oa hag ur porzh bras a goñvers, dreist-holl gant ar Saozon neuze, hag ur porzh kourserien, corsaire, kourserien. Setu ha peseurt diforc'h zo etre ul laer-mor hag ul laer-mor hag ur c'hourser. Ar c'hourser a vez paeet gant ar roue da vont da da skrapat madoù ar re all war ar mor. E-lec'h al laer-mor a laer an traoù evitañ e-unan quoi. Setu kourserien oa e Montroulez d'ar poent-se. Bon, lenn a ran an dra e galleg, 1772, dont a ra da vezañ médecin du roi. Ah ya, d'ar poent-se e oa Loeiz C'hwezek o ren e Frañs. Ne oa ket bet dibennet d'ar poent-se c'hoazh. Da c'houde e vo dibennet. Bon, 1772, médecin du roi, 1774, ah ya, krouiñ a ra skol an amiegezed e Montroulez. C'hwi 'oar petra eo an amiegez, hein, sage-femme. Skol an amiegezed e Montroulez, 1774, souezhus mestra, met kaozeal a rin deus an dra e bremaik. 1777, correspondant de la Société royale de médecine, mar plij, 1786, médecin des épidémies. Bon, skol Montroulez an amiegezed. Krouet e oa bet 15 vloaz a-raok ar Revolution. Hag ar skol-se oa divyezhek, brezhoneg-galleg. D'ar poent-se, soñjit 'ta. Hag ar brezhoneg oa ret, un dra ret hein, er skol. Kentañ skol an amiegezed e Breizh emren, sur, ha marteze e, e, Frañs a-bezh. Hein. D'ar poent-se ne oa ne veze netra evit an dra-se. Bez' e oa matroned, matroned e veze graet eus ar, ar maouezed a re, a re war-dro ar gwilioudiñ, gwilioudiñ, accouchement, hein. Matroned et matrones. Hag ar re a oa un tammig n'eus forzh petra kwa. Ha 40% etre 40 ha 60% eus ar bugale nevez-ganet a varve. Soñjit 'ta, etre 40 ha 60%. Mac'hagnet gant gant ar matroned just just a-walc'h a ren un tammig n'eus forzh petra, ha da c'houde e oa kleñvejoù ivez ha ne oa ket a vilisined kwa. Setu un ezhomm bras a oa hag Boestar Hag en doa desket brezhoneg, met diouzhtu hag brezhoneg mat a deue gantañ. Peogwir forzh penaos an holl dud a gaoze brezhoneg d'ar poent-se. Pet a dud a gaoze galleg d'ar poent-se a-raok ar Revolution e Montroulez? Pemp, dek? C'hoazh n'eo ket sur. Bon, setu neuze desket oa brezhoneg mat ha savet ur skol divyezhek, skol an amiegezed. Hag e ped pad ar gwilioudiñ, ar re n'o deus ket klevet ar ger-se gwilioudiñ eo accouchement quoi, accoucher gwilioudiñ. E-pad an ar gwilioudiñ, un dra bennak souezhus, un dra bennak, un dra bennak all souezhus. Bremañ e ouezomp pa an hini n'eus c'hoant deskiñ un dra bennak da unan all, n'eo ket ober dirak daoulagad an hini a zesk, met lakaat an hini a zesk da ober hag a reizhañ anezhañ a-nebeudoù. E-giz e vez desket ar gwellañ da zeskiñ an traoù. Hag boest-art da poent-se n'oa gouezet an dra-se. Peogwir d'ar poent-se deja bon, ne oa ket a skolioù evit an amiegezed, met lakaat a rae ar plac'hed a deu da bet kaset gant ar veleien hein, da zeskiñ ar vicher, da, da, da lakaat ar vaouez da gwilioudiñ dirazañ hag Deskiñ a rae gra e-giz-se, gra e-giz-se, gra bremañ, gra da-unan, ah, giz-se 'vez graet, setu. Da paotr-se neuze n'o komprenet an dra-se. Boest a zeske deomp penaos ober, quoi, en ur lakaat anezhañ da ober. Ya, euh, ah ya, hag evit lakaat ar skol da vont en-dro, peogwir e oa Loeiz C'hwezek e penn an traoù c'hoazh, e oa, e oa ret, e oa, e ranke kendrec'hiñ melestradur ar roue, hein, l'administration royale. Ha ne roa, ha melestradur ar roue, ar roue ne roas gwenneg ebet dezhañ evit lakaat an dra da vont en-dro. Souezhus, bon, e-touez ur bern traoù all, ar roue ne ren ket o labour, quoi. Hag abalamour d'an dra un tammig ez eus bet ar revolution da c'houde. Ne, an arc'hant, tout an arc'hant neuze d'an dud gentil, quoi. Bon. Setu n'en do gwenneg ebet evit lakaat e skol, hag ar skol a zeio en-dro gant e wenneien dezhañ e-unan boestard, gant e arc'hant dezhañ. Bon. Hag kendrec'hiñ ivez ar veleien e penn ar parisoù, peogwir ar veleien d'ar poent-se a oa penaos tud a veze selaouet kalz, hein, quasiment e penn ar parrezioù, e penn ar gomun quasiment quoi, hein, gant ar maer. Ah, 'ouzen ket e oa meret ar poent-se, n'eo ket sur zoken, a-raok ar revolution. Hein. Bon, setu ul lizher amañ zo bet kavet, hein, en doa kaset eñ, Boestard, d'ar bersoned e penn ar parrezioù. Setu evit displegañ petra 'noa soñj ober gant e skol. Sevel a rin ar memes kentel ken e galleg ken e brezhoneg. Tri miz e pado ar c'hentelioù. Tri miz. Ar frejoù a savo da dek 12 lur ar miz. Da bep skoliadez e vo roet ul levr skrivet ennañ an doareoù da wilioudiñ ervat ha bet moulet ganin e galleg hag e brezhoneg. Setu ul lodenn, un tamm eus al lizher en doa kaset d'ar personed er Parisoù. Setu pemp strollad amiegezed hepken a deuio er-maez eus ar skol. Mais bon, an dra zo kalz deja, peogwir tout ar re a zo aet un tammig partout, hag a c'hello deskiñ da c'houde d'ar batroned, quoi. Pe da plac'hed yaouank all, c'hoant ganto mont war ar vicher. Bon. Ha da c'houde, boestoc'h a ra war-dro an dud dilezet ivez er mare-se. Dont a raio da vezañ depute, depute maer Montroulez. Ober a ra war-dro an dud dilezet er mare-se, tud dilabour, tud, tud nammet, ampechet quoi. Tud dall, tud bouzar, bugale hep tad, bugale dilezet. Bon, ober a raio war-dro tout tout ar re-se. Hag enebiñ a ra da an eskob kont a Leon. Ah ya, an eskob Leon da c'houde a oa da poent-se a oa kont war ar memes tro. Eskob kont a Leon a veze graet da outañ. An eskob kont a Dreger ha eskob kont a Leon. E-giz-se e oa an traoù. Bon. An hini deuet da vezañ eskob a deuet da vezañ kont war ar memes tro. Hag c'hwi anavez kredabl klevet 'peus ober anv da c'houtañ Yann-Tao. An hini oa an hini oa eskob Leon d'ar poent-se, Jean-François de la Marche oa e anv. Met marteze n'anavezer ket anezhañ met dre e lesanv, eskob ar batatez. Setu, eskob ar batatez oa eskob e e Kastell-Paol d'ar poent-se. Hag enebiñ a ra boestañ outañ traoùigoù zo bet etrezo, gouezan ket. Dav vije kaout kavout tout al lizhiri a zo bet skrivet d'ar poent-se gant boestañ. Kredabl emaint e Brest, met ret e vije mont da war ar frifoar e-barzh ar paperioù kozh. Piv 'neus c'hoant ober an dra-se? Bon, Bon, perak Me soñj, met n'on ket sur, hein. Me soñj eo abalamour d'ar bugale, d'ar bugale hep tad. Parce que d'ar poent-se, an dra zo souezhus memestra, an iliz oa enep, enep ar plac'hed mamm. N'o deus ket sikouret e klas evit an dra-se. Bon, ah ya, boest, kaset 'meus un nebeud fotoioù evit diskouez deoc'h. E 1989 ez eus bet roet anv Boestard de la Touche e maternité Hospital Montroulez. Maternité Boestard de la Touche. Bon, peseurt kentel zo moaien da dennañ eus an dra-se? Peseurt refleksionoù? Ya, Boestard a oa franc-maçon. Un den dizoue franc-maçon Hag ar re war-dro an dud dilezet. Graet e veze eus ar bugale, c'hwi 'peus klevet ivez an dra-se gredabl, eus ar bugale hep hep tad, lapoused garzh e veze graet da c'houde, n'eo ket brav, hein, n'eo ket brav. Donc tra ma vez o lod eus ar veleien a-enep sikour ar plac'hed mamm. Ar franmason a rae war-dro an dud kaezh-se hag Lod, lod, ne lavaran ket an holl veleien, lod a oa enep tout ar pezh a rae. Ya, bon, evit ar re ac'hanoc'h a zo kristenien, piv oa an tostañ ouzh kentel an Aviel? Ar franmason pe... Bon. Hag da c'houde, penaos en deus gellet boestañ ken kalonek gant an dud reuzeudik? Ya, n'on ket deuet amañ da lavar traoù kustum, hein, mes lavar va soñj avat pell zo. Penaos en deus gellet boestañ ken kalonek gant an dud reuzeudik, ya, Labourat gant an dispac'herien, labouret eus an revolusionerien, an dispac'herien. Ha bezañ a-du ganto. Petra zo bet e-pad ar revolusion? Traoù spontus. Tud boureviet, tud devet bev, merc'hed gwallet, daou pe 3000 den beuzet e Naoned, bugale taolet dindan pavioù ar c'hezeg. Met traoù spontus-spontus zo bet. Ha penaos en deus gallet Boestar labourat gant an dud evel-se? Bon, met n'em eus ket a respont.